Bulavinaka. I'm Nico Mbalnroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monedake, Fulanga in Low. Love listening to Mbula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. Love Mbula FM. Talk about in Mbula FM. Setsan. Nadango Leonardo Tulib, au what you took in Ba, and the Talita na Parong and Mbula FM, Balatin Nabantu and Ser. Mbula FM, number 2 and Ser. Isambulu binaka si koyongo na bagaleleka ni nonde tutu kwena bongin dindai esa baga dengui na mata ni tu na daga ni beba turida ketaki engarabiti kwena so bi be mai singa toka malati ni raw ni bolenga na bika embula wabulita na bonoya na daga ni beba turida ketaki tukuno faya square na minista ngaraba ngele ni tabi ni mata ni tu mena raida na kena ngarabi na beba turida ketaki ena kena ngauni salandondonu mena boy durikina ia era baritaka so na liuni korro e batuka rasa ni alista kina na panuongo kina ndua na kamba ni mai China en rona mbak sauti membaleta na bibo turede ketaki en tambana ni tetei tukuno meli tawake ndua na liuni korro ni sa teki bungaraba na daka ni kamba nongo en taunda ku ni norto lisi ia ngosa ataro na mate ni tu tukuno turang ni korro e batuka rasa ni abesu utaka bogarura kamba nongo mai China na nona baka sama matai eka ni tarakina endua na hotela otoya endua na ingunu bensini wakakina endua na balindanisi saba koles gi papo ni ukini o logman sawari ni otina nonra tako sobikoya kina nona loya ena mataka ndende no visa waretako Eshwin Raj na bakelis lisedake ni matambose ngaraba na ndondo ni tamate andua ni saboroko viti na lawlebu ni ndondo ni tamate andua e burubura kangandre bakina na rail subi ni tikini lawongo ena nondo bunua tuno aman Ravindra Singh na loya ni sawari ni sang ni binaka ni bagarau ni nona ngarabi o sawari ke bagambeka e solin na ngalala bi sawari me kere na nona bakatikori ena nondo bunua ke matei ni kisi bakaongo e biti ena nona itukutuku kina beitamba ni bola itukutuku ena kabe ndai o Singh e tukura kina ni rawa ngole tiko mai kisuba ke sawari ena mataka ndai mero mai sotabi nema ni buniwanga na bunlewa ni tambana ni durbonua raro bagalebu endo na tamani ngone ni oti na nono duru en balni bulele suba na lubena dorbo en bakitini kaba kasetu kasenga tu ni rawo ni bosa tukuna tamani ngone ngo ni ra bagawele teki koya na bengarabe balimbula dina manda ni tukuna na ministri ni bula ni bagaro teki wana bengarabe binaka ndundua ni oti ne kena laurai na mate ena nona ngabo boka tukuna tamani ngone ngo ni bengauna eso endo taruiki na buniwai era tukuna ni sa ndo makatiko na ituba kini nona mbula ia esanga tukun mandanga ni rawani kana sengunu e boy dori baka ba buana bisele baka buniwai ia na ngauna sa sanga ningai bakile ko kina sanga tukuni biau ni tiko na mabo ena nona ngabo boka ni tutuku ministri mbula oya ni mabo na dalingana eloma ubudha kabagabuna na tebimate ni nona baka sama ia tukuna tamani ngonongo ni ngauna e baga dorikina ni matei ni beisele pagabunuai e tukuni bua ni nakautani endua na sui katoka enda kulindalingana kina gito sakadiba ko Gareth Beiba na dori bablidi ni timi ragabila abitu en nonda bonua na dar na tinika tol na dorbo erandar makan singileti bula ni biti ni mataka sana leweno na deni lamba na timi ongo kakadi bukitelangana ya da samson biribiri me katol ni dorbo katini katol ni dorbo kana raw ni bangitori ke baka ndo maboa sagni kadi bagina ya da seteri gimbituniata ka baga ngui mai na tolu na sotsota ni oti ne Wellington Sevens e mosi mule borro e baga tete na dana ke ne mani na usa e na rawa ninga bangitori e ne karuni sotsota baga tombu ni oti na nona baga ngumai na ono na sotsoten ni daba na gito me nisilandi ena mada sa oti mai da bekir na bole leka ni no de tuku na kene kuri na rauni na sema na Mbula FM ke na radio Fiji 1 me no da batra kalungata eni moni madawa ni moli kira sa ama pinakantin na dawa ama na radio Fiji 1 kalau ngali baga penenu makaya macam na dari watu ang dawa na radio Fiji 1 betul baik bici ya labini na Mbuli mana simba ondo talitaka na radio Fiji 1
Nalang ko polis matawalu susu emba ang bula matamay ka Radio Fiji 1 emba. Na Radio Fiji 1 nandu mai biti na bonga ni BNN.